Тантана 2018 премиясы лауреатлары белгілі болды. Жеңушілер хәм шарадан бірінші хис тұйғылар тайының ұқтасында. Есенмісіз, біз башлайбыз. Хайлы кеш, мұхтарым қынақлар. Алда яңғыраған фикірге қарашығызны темел арашада жеткір аласыз. Ешілге басып келеш өгізіні, қызылға басып келешме өгізіні. Ақ нейтралитет белгісі. Міне, ел сайын біз берге жилышып, шыршы зұр шараны сөйлеші, біз емі қар елінің бетінде бар-бар нәрселердір өзгері, неде тенденциялар бары. Міне, ең бірінші сұрау сізге, неде хис тұйғылар біле қайтып кеттігіз әлігі шарадан? Жеңуші боларақ біздің башлым әлі. Хышықсыз әлбәтті, біз сізіні құтлайбыз. Дүрістенде шындай шатлық хисі білен қайтырға тұры келді бұл. Шынки бұл өзгерішілі ел болды біздің үшін, бүттен театрлар үшін. Мен өлімінде бітін жүрі сасыстабына дағын бек ауыр болғандыр. Шынки мені әлігірек, кімнің оқшасы көбірек, шул әйбәт спектакліні шығарады, әйбәті оқша болғаш бүтінісі шлидерге. Мені бұл 2-7 Россия бойынша алдық, Манагородок шәкірлер бойынша, біз балаларға театр бойынша, проекты бойынша бет. Иш оның үшін мені бұл бік оқшы көрсетті дүрістенде, біз өзіміздің құярлық мүмкіндігіміз болса, құя олалар бүтін театрларда. Бізгіне дәт төгіл, шынки біздің мен әшуші құян Эдвардны құйғаннан соң да, қам бүтен театрларыны қорағаннан соң, онда ұжы көріне кімнің ешік әзірленгенін енді спектакл құйғаны. Оның декорациясы да, ең бірінші көзге костюмлары дағын. Біздің қазір мезгілеріні көре біз, тонталының... Әлі мұнда біздікі йоқта. Шыңар көре, шынды шатланып кеттік, мұна башында... Қонатланып, біздің артистлар біз бүтінісі шатландылар, мұна нешіктір жонланып кетті мұна шушыннан соң үшлеулері де мұна қай репетицияларда. Театрда болады еген сөз мейінді? Оқша болса театрда болады еген сөз? Оқша болса, оқша спектакілер шығарып болады еген сөз біздің бүтіні біздерді. Шыңар көре, мұна әлік бетінде, да, біз... Езік қошлары бұлдырға тейш республикада. Ол біздің Камал театры, ол біздің Кашалов театры, ол біздің опера балет театры. Олар бетінде біздің ең оқшы спектакілеріні, оларға грантларда нәрселергіне берілмей, олар бік оқшы спектакілер шығаралар. Ә біздің бюджетқа келгенде, ол бік ауыр келіп шығадыр. Міне әзгене шушындай ердем етіп жіберділер, ек-якта міне шушындай грантлар білен. Біздікілерді әказуайсы бүттін жоқшы спектакілдер... Демек, бүттін үш шында болған деп ойлесі, шылай бет. Олайғына да түгілінді ол, біріншісі... Онан да тұра, әлбәтті. Районларда сұң нешек, Елфер, келешесіз мі? Келешем, әлбәтті, біздің Буа Дәулет Драм Театрда шолай ұқ, шол грантлар білен бұйыл көп спектакілдер шығарылды. Қаменді көп біздің үш номинацияда қотнаштық. Бұл бек зұр дәрәжә деп саным. Тантана премиясында үш номинацияда. Хәм бірсін алдық. Эпизодик рөл бойынша мен біздің Гүлзада Камардинова. Бұл бүтіні біз үшін бек зұр дәрәжә, оның үшін шотланып та. Немек коллега үшін де шотланас? Әлбәтті. Біз коллегіна түгіл, біз бі... Міне бір ғайлә болып яшаймыз. Біздің театрда шулай. Демек, үмітлер сіздің оқыланған, әміне, әрізлер сіздің нендей үмітлеріңіз оқыланмады, нәрсемді күткендігіз болмады, әйтек. Мен спектакль вақиғаның екеу болуын біріншіде қабыл ете алмадым. Спектакль вақиға ол бір болырға тиеш. Ел вақиғасы тұрғасыз бар. Ел вақиғасы тұрғасыз бар. Хам ол бір болырға тиеш. Екі болған екен, демек, сойланы бітір алмаған кіші қар вақыт сойлау алдында, хам ол сойлау бұлырға тейші, хәм ол бірсі сойланырға тейші. Менімше, бұл біздің экспертларының үшіліп жеткірмеуі, оларының профессионалігі жетмеуі деп саның. Бұл бірінші тап көрті өгел. Зинырабы, әлі ғызәлі сөзіне, өзіне берек мұна біздің жүрі ағзасы берді. Зинырабы, келешесіз мұна әлігі? Еш шылай болады, мен өзім комиссияда болғаш, біз бұл қақта бектық ойдандық, қат-қат ойдандық. Министр Айрат Бейлумен Себғатулдинді айтты бұл қақтайыма. Шоңа көрі әгер дәйінде әйбәт спектакілдер көп екен, әйбәт спектакілдер көп екен, бәлкі яны екі кеден түгіл, айрым шындың номинациялар болдырып, номинатлар болдырып,
орындар болдырып, ақшасын болдырып, бәлкі әнді тағында көбірек итерек еректер. Біздің театрлар көп Аллаға шүкір қазір. Оның көбірек етсен, оның қызығы біте бетінде. Ол біз бір өгіне боларға. Аға, біз шатланады. Біздің мәселен, мен шатландым. Камал театры вілі, Мидиалі театры бір нешікті ярыша алмай. Ну, спектакл ойнағаш, мен ашушы кіші шахарлар есімлігіне кіргеш. Мидиалінің қазір ниндей режиссерлар шақыралар. Ниндейгіне Әлмәт театры дағын. Бүтеннәрі де... Біз әліманға әйләніп қайтырбыз. Міне, яңағына Әлмір әйтіп кеттілер, бір өк бәйесін шектір түшірілі деген кіп. Әгер де екі спектаклға да берілгеш. Сіз мұны өзіңізді тұйдығыз мұ? Тантана минем үшін, мен аның тарихын әзгінәрін әбілем, мен іштікен едім, шол фестиваль, шол конкурс барлыққа келген артистларыны, хәм режиссерларыны нешіктір ердәм етірге, стимул аларға болсын, хәм ердәм. Хәм мен әбі тантанада да, мен шоны сездім, мен қой бір спектакльләр менім ше, шынлап берілі, сұйфатлы, матур, қызық ішләнген, қой бір премиялар, ярдәм кебек, нендер поддержка кебек инде. Әлбәттә, руслар әйтәләр, победители не судят, нешек булган шулай булган. Ләкин мин аны бик көчле сизәм. Менә кайбер премияларны бирәләр, мәсәлән, ну нишектер алга индергәме бәлки, аңларга кирәк. Бу шынлапмы без иң шәп спектакльләрне эзлибез? Яисә бу шундый безнең ниндидер аванслар бирүме, ниндидер шундай ярдәм яшьләргә, мәсәлән. Фат абы, нинди хыс-тойгылар белән кайтып киттегез сез? Бер мәкал бар иде. Ашаган белми, тораган белә. Хәзер акчага килеп терәлә икән, ул дөрес түгел дип уйлыйм. Иң башта кулга әйбәт пьеса керергә тиеш. Әйбәт пьесага қушылып, әйбәт режиссер болырға дейш. Әйбәт режиссер, әйбәт артистларын сайлап, мен әшіндағына пьеса, спектакль шыға деген сөз. Дүріс аңылым, көбірек ақша болса, мотор декорация ясап бола, мотор костюмнар тіктіріп бола, но бет артистлар шулық қала. Нәрсеге кейіндерсен де шулық артист қала. Мәселен, біз Илмирны шақырабыз екен музыка язырға. Біз оны авторский вечерлардан тыңлап біләбіз. Оның өсіршін біләбіз. Ол мені қазір сұңғы аурадағына дүрт спектакліға музыка язды. Хәм бік театрны көтәріп жіберді деген сөз. Тантанаға қойтсақ, менімше ең бақытлы кіші ол кешін мен болдым. Біз сізді шылай құтлыйбыз? Рахмет. Мен де барында, бақытлыға. Бақыт бір-бірсіне айырылып тұра. Чүнкі мұнда юбилейі, 75 жыл аңа. Ондан соң Салават қолынан... Мақсус премия. Мақсус премия, ол менім үшін дәрежеде бұйлым. Сіз маңа көптен лайық өтіп. Ол қалық жыршысы, ол қалық артисты түгіл қалық жыршысы. Шыма көрі экраннан шынды зұр сөзлер айтып, мені шылай зұрлап шығарған екен, мен әйтем ол театрының да премиясы деп әйтіргем. Ләкін ғымырда ұнаталмайым Шамиль Зинурович заманында менің торда Фуат иманлы кіші деп әйткен сөзін ұнытмайым, ұнытмай шақмын. Ол бік зұр бәйе, зұр дәрежеді бұйлым. Атантанаға келгәш, кеше бік ұрыс әйтмішілі, справедливы, шесіні татар әйтмішілі бөлінген болды премияларын. Мен репетисі... Бұл елтан құрығына жеңушілерден башқа сөзіне іштірген мүмкін де тұрғылшылай дегенде? Ғадил хәм дұрыс мәкәл бар, той өпкәсіз ұмай. Ол актерлар үшін дұрыстанда той болды. Тойда бейді тұқмақта, анда тұқмақта бейді, башқасы да емел бәйрем болды. Амнан соң, мәне бүләк премия дейбізді, біздің осы жәлі ісімдегі премия бар, Айыз Хақи, Абдулла Тоқай премиясы бар, бетін дөләт премиясы, Тантана премиясы, хәм қар бүләкке премияге істеліп медаль берді. Жәмәғәт, медаль бейді екі яқлы. Мен символик рәвештәнің бір яғын көрем. Бұл қызметкердің, яки әдәбиет кісінің, ялышының банды, драматургтың ба, актердің ба, үшіліген қызмет үшін бір яғы, екінші яғы, Илмир әфенді, стимул. Стимул. Алайша бізді, енді намазға отырған әбейлерге, апайларға премия бері бастадық. Алар лайық. Алардың көкіреклерін тұтырып медаль тағыра керек. Бұяғына орден тақ, бұяғына медаль тақ.
Алар ага бит алайык, пенсиясын арттырыха, башка эшле әйбершле. Ләкин ул, медальның икенче ягы, прихарып премия медальның икенче ягы, ул ижадшыга стимул булырга тиеш. Аннан соң, менә мин бу сишәмбе көнне булган тантанадан Камал театрында искиткеч гәзәп, матур спектакль караган кебек хис белән кайттым. Чөнки актерлар берсе дә алдан үзенә нинди номинация, нинди бүләк эләгәсен алдан белмәде. Без аны аларга әйтмәдек. Ул сер иде. Ул шунда Камал театрының залында гына игълан ителде. Беренчедән менә бу кызыклы ягы булса, икенчедән карагыз сез. Һәр актрисаның, һәр актерның чыккач ничек сөенүен, сикерә, шатлана, елый күзләре. Әйме? Менә шунда ук минем йөрәгем менә бер артист кергәндә бер мәртәбә очраштык дип кочаклашалар бөтенесе. Очрашалар, чыкканда уже бер-берсен котлап, анда кем җиңгәнен дә аңлап булмый. Илмир нәрсә белән дир килешмәде, менә моның турында сөйләшүбезне дәвам итәрбез рекламадан соң. Татарстан яңа гасыр каналында таяуның нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Тантана премиясе хакында сөйләшәбез рекламага китер алдыннан Илмир килешмәгән иде. Стимул кирәк. Яшьләргә ярдәм итәргә кирәк, әлбәттә. Ләкин менә шулай без ике әйберне бергә бутыйбыз икән, аннары соң бит ул аңлашылмый. Ни өчен менә мәсәлән без ике спектакльне чагыштырабыз? Менә бусы кешеләрәк, ләкин менә бу спектакльгә стимул кирәгерәк. Һәм без премияны бирәбез моңа. Һәм кеше аңламый, ни өчен менә бу спектакльгә бирделәр? Бу бит спектакль кешеләрәк. Әлбәттә, бу театр байрактыр, бу театрның акчасы күбрәктер. Бу театрга бу акча башкасына кирәгерәктер. Ләкин ул менә бит ул бутала, һәм син аңламыйсың. Бу чынлапмы? Бирделәр, чөнки бу яхшырак актриса. Яисә моны ничектер стимул буларак бирделәрме? Шуңа күрә ниндер менә буталыш килеп чыга. Стимулдан да түгел ул. Менә элегрәк, хәзер менә шундый, хәзерге менә соңгы елны, ике елны бик әйбәт оештырдылар, оештыручылар, аларга рәхмәт. Чөнки һәрбер спектакльдән без аладырык та, башта безгә бәйләнәләре директорлар, режиссерлар үзләренекен алалар да кемгә кирәк, шуны биреп җибәрәләр дә, карыйлар да шуны бирәләр. Ә хәзер бездән ул фикерне кемгә бирәсен сорамыйлар да. Монда бит инде менә стимул диябез, ансы да дөрес түгел. Мәсәлән, минем бирәсем килә шушы кешегә, бик тырышып эшләй. Алар үзләренең уенына карап, уенга чыккач, ул артист бүтәне икенче төрле итеп, чын күңеленнән бирелеп уйный. Инде сезнең фикерегезне аңладык. Әйе, менә ул бик дөрес булган. Элек бит инде без җибәрәдек тә, вот, менә директорның яратканнары ди. Андый конкурсларда бүген җитәрлек бит, Мансур абый. Әйдәгез әле безнең тамашачыларыбыз өчен дә шушы мизгелләрне искә төшереп узыйк. Тантана 2018 премиясы. Нәрдә дәвам итербез? Менә карагыз, менә күп кеше, болар бит бүтәнсе артистлар. Алар да хәзер ярыш була, кемнәр премия ала микән. Менә интрига шунда инде. Әмма дә ләкин нәрсә генә без эшләмәсәк, нинди генә сценарийлар язмасак та, барыбыр да иң кызыгы кем була бүген безнең лауреат. Беренче ел эшләгәч театрда, бу минем беренче сезон. Минем өчен хәтта менә бунда бу тантанага номинант булу да бу минем өчен дәрәҗә иде. Хәзер мин лауреат, минем өчен бу онытылмаслык әлбәттә. Әлбәттә, тантана турында сөйләшкән вакытта икенче әйберендә әйтеп узырга кирәк, татар театрының кыйбласын менә билгели торган шундый премия булып тора аламы ул бүген юкмы? Әйтик, Оскар кино дөньясында барбер ничек кенә килешәбезме, килешмибез дә, шулай да трендларны билгели, шулай бит. Анда Злата Маска үзләрендә билгели. Менә безнең өчен тантана бүген көндә шушындый кыбланы билгели торган премия дип әйтергә буламы? Мин була дип саныйм. Чынлап та театрның кыбласын билгеләргә мөмкин. Спектакльләргә карап менә бу мәсьәлән безнең хәзерге драматургия белән эш бик начар икәнен күрсәтеп тора. Чөнки сез кайсы спектакльне әйтә аласыз, анда бүгенге драматурглар язган спектакльләр җиңде дип. Мин белмим. Сез моның белән килешәсезме? Килешмим. Юк, мин үзем белән килешәм, ләкин бу икенче мәсьәлә, әлдерәк тимының икенче ягы, Рузида Фахлы. Ну, минемчә инде безнең менә кулга эләккән пьесалар. Аяз Гыйдазов әйе. Үзебезнеке.
пьеса формата түгілейді. Режиссерлер башқа түрлі форматтан уже спектакль ясылар. Бу, опять драматургияның бұлмауы. Мені шынсы білен келешем, лекен біздің... Татар тұрмышын, татарының милли ғырыф ғадәтлерін шағыштырылған. Татардағы әхләкні, андағы күңіл байлаған көрсәткен спектакльдерге бұл берілсі әлбәтті. Ол біздің бік зұр жеңі бұл еді. Біздің шол яғымыз бік-бік оқсы. Әйтіп кетерге керек, бұл бейт татар театрларына түгіл, бұл ғымын бән театр тұрмышы біздің Татарстанда. Әлбәтті, әлбәтті. Шулайық рус театрлары да. Бұл глобалләшу шартларында, ғымын біздің бұйын әлешті өзгерішілер кешіремі, бұйылғы тантана премиясына қорап, сен нен нәтшелер шығар аласың? Бұйылғы тантанада мен музыкал номинацияда бүлігінде тапшырдым, шоң көре бұл менім үшін нендедір өзі бір уақиға еді. Хәм мен әйте алам, бік қызық хәл, бірінші тапқыр музыкал номинацияда опера театрына түгіл, башқалар барлыққа келіп шықты. Бұдан шулай Сварцанды, фонды, ұтты, біздің әліф шында қатнашты. Хәм бұл менімше бік яқшы білгі. Әйдәт кетіріп шығардылар аны, үйістірушылар. Біз музыкал спектакль, татар милли музыкал театры юқ деп сөйлейбіз, сөйлейбіз. Хәм бір нәрседе ішлемейбіз, сөйлейбіз гіне. Әміне Данияр Сакалов деген егіт, тағын бір музыкал театр түсіп ята екен бейді. Хәм ол татар театры түгіл. Бұл бізнің сөз біләңгіне қалуы біз, бір нәрсе ішлемеу бізіне көрсетті, деп санымын. Нәрсені көрсетті, мен сіз оламадым. Біз музыкал театр, татар милли музыкал театры юқ деп сөйлейбіз. Хәм біз сөйлейбіз, ләкен ішлемейбіз. Әд Данияр Сакалов... Біз ішлейбіз. Біз мюзикалар язабыз, оперлар қоябыз. Біздің жүршілары бар, міне көп мі спектакльдер көрсеттілді, ауыл театрлар, ол спектакльдерінің театры бі юқ? Міне театры юқ, әбет ол фонд түзіген. Әлбәтті, әлбәтті. Әміне біздің әлі онды, нендер юридиски әйбір түзігені біз юқ. Юқ шо, юқ. Ол бұлдырған, хам тағым бір музыкал театр түсіліп ята. Юқ, міне қызық еттіріп әйтелер, шоп еттелер деген түзірге керек, түзірге керек мұнышларға. Оның бейтәлі бұлған театрларыны баста түзеті бітірелер бейт міне әкірініп бара. Түзілір ол, әкірінгінен шыңар бара біз әлі жырлау үші артистларымыз да юғы ебейт. Әлі үші образованилар, юғары білімні артистларымыз да юғы. Міне қазіргіне бүтін үсі юғары білімі олап бастырды. Нешігінде юғынды, гіл бар еді. Асур әфенді. Олар киностудия болсын, болай кен, ярты елді, бір елді, міне деген фильм нәрсі башқа ешек татар. Әуәл дәулетнің киностудиясы боларға керек. Ә біз кереден башты біз. Йоқ, біз зәғи, біз де фәлән теген, фәлән теген. Татардың әгер де дәулет музыкал театры болай кен, міне деген эстрада жасаларда шоның яна зиылашақ, еме? Хәм музыкал драмаларда, музыкал спектакльдерде болашақ. Мен бейтін, болашақ ол. Ну, ағар бейт сразы, мене бүгін, мене кіші бүгін әйтеді. Бүгін кіші ясарға керек еді аны. Құрметлі қунақлар, қарағыз әлі, мене татар театр экспериментлардан құрық мей башлады деп әйтірге бұла ма? Сіздің фикіріңізде. Бұла, өзі біздің театрлар, олар нендер экспериментларына олар шылай бәр? Неге бек қою эксперимент, хәм бек ұңышлы эксперимент деп саным. Ләкін бізде бір шындыя ебір бар. Біз қорамаған келеш сүгірге тұтынабыз. Медеяны біздің Татарин форумнан тұш бір журналиста барып қорамады қозаннан. Аны бүтінісі біздің роликлар бойыншағына қорадылар. Хәм шының бойынша бүтінісі фикір әйтелер. Қазір бұтын күшінінде әлметке барып аның қорысы келе башлады шылай бет, бұл бет тағын бір яңатын дейінсі. Хатта Евгений Миронықта әйтіп кетті, ол қазір біздің сәңғат үзәкләрі, театр үзәкләрі, шәһәрлерден, зұр шәһәрлерден күшті кішкіне шәһәрлерге дейді. Міне сіз мұны өзіңізді сезесіз ма, Әлфер? Әлбетті, неше деп айтасым келем, өзіміздің театрдан ғана алам, біз зұр өсіш жолында деп санаймын. Чөнкі мені бұйыл, май ойында екенші бүтін дүния фестивалі ұзачақ. Шындай, бұйынды біздің директор Райлдар Садриевқа бек зұр рахмет. Чөнкі ұл мені бұл фестивалін ойыштыру да бұлтыр ұзды. Хәмдайынды бізге, мен артистларға біз көп мүк коллектив біләңгіне ұшырашабыз. Татарстанның күгіна болмасынанда, мені яқын тирелер, Шуваши, Мариел, бүтін
Қазір енді бұлтыр Қазақстанда келді. Оларының спектакльдерін қорап, біз өзіміз өсеміз. Өзіңізде фестивальдер де қазір ұза башлады бетінде. Фестиваль да ұза. Бүтін жерде де әлі алай түгіл. Қай бір жерлерде біздің орындар ғана бар. Әлбетте башқа жерлерінде өстірге айды. Бір жерге ғана иқтибарына жәліп ету түгіл шылай бет. Міне, Рузиля, ничего ли сон, келесі елға, міне, ғумен тантана номинацияларын белгілеген уақытта, нәрсе тойын нұқтасы болырға тиіш деп сәплесін? Тойын нұқтасы деп тигізілік болырға тиіш. Міне, тигізілік болырға тиіш деп, не де тигізілік? Яқшыз... Яқсыз шығы, міне, яқсыз спектакльдеріні шығарап, табалар, тұрышалар бейді. Аның драматурғылары да ұқтып әйтмейміз, бар ол. Гіл әне өткәріп тұралар, яңа пейсілар, ұжы бүтін Камал театрында ұза. Аның үзлесен пейсілары да бар, артистлары бізді ойнай. Міне, шушында қар бірсіне еркенлік беріп, міне, ойнасынлар идалар, міне, шушында... Тағын шол ақшаға, меніп тағын шоңар ақшаға әйләніп қайтайды. Жидәкші бұлар ақшылай бетінді олайма? Менімше тіп мақсаты, әр премияның, әр тантананың бұшырақта ол иқтибар. Әр артист сезіп тұра аңа иқтибар болуын. Ол бек мүхім әйбір, шынки бейтарафлы күшіні өтірі, әлбәтті ижат күшісін. Шоң көре, Аллаға шықыр шоңды фестиваль бар, номинациялар арта барсын, ақша қақы арта барсын, ол тағында зұррақ нендедер мені шол стимул болашақта, хәм мені бұл иқтибар артистқа ол илхам бере. Менімше мені бұл тіп мақсаты шоу. Аны ел бұл екітіп алабыз бе, жұжы тантананы. Артистлар үшін шыннан да бұл зұр бейрем, хәм сіздің қатта мұға шығырғыз да бар, әзін рабы. Мені ғымыр бұл ешіттік, біз ең ауыр қызмет, шахтер қызметі дейб. Ләкен мені мен тантана комиссиясында 20 жыл бойы артистлардың, актерлардың қызметін көрем, ең ауыр қызмет алардыңқы. Ол, мені яқшығына кіші өзі шақсы боларақ еме, нашар ролін ойны еме. Ол ұрысша перевоплощение деп аталай ме, өзгере, бұл көп ме оңға бәрі, психика бәрі еме, алардың еш кеткіш ауыр қызмет, хәм мені мені қар спектакльден қарағанда сықланып, қар ойынға, қар актерға ғашық болып көңілімді шиғыр туды. Шол вақытта мені тантана, елда, біз гастрольда ердік комиссия. Артистларының язмышлары шулай. Ең әуәлі көкте қабына. Тұрмыш қазанында қайны-қайны, сәхне ғымыры болып созыла. Артистларының язмышлары шулай. Қыдай тарафынан языла. Күші язмышында ойни-ойни, еші-еші, көкте елдіз болып қабына. Аннары яқтырта ол бар жиханны, өзейінді яны бітсе де. Башқа язмыш керек түгіл аңға, күйеміні алдан білсе де. Рахмет сізге бек зор, әлігі тантана. Тантана премиясының обруйы олға табыда өсер, артыр деген тілекте сау болашабыз. Есен емін болығыз.